Aba barongoye intara zishasha, ibintu bikuru twaganiye nuko ubwa mbere ho kwari kugira ngo bamenyane, kandi hari ikoraniro ryaheruka kuba ikoraniro kaminuza ryabereye itariki 26 z'ukwezi k'umunani mu 2023, ryari ryasabye yuko urugwego rwoca rukorana kugira ngo indongozi zose zagiyeho zimenyane. Ico nico cari ca mbere. Ica kabiri kwari kugira ngo twige ukuntu tuzogenda mu matora y'2025, cane cane y'abashingamateka, mpanuzwajambo ya komine hamwe n'ayo abakenguzamateka, kuko niyo azoba ategekanijwe ku biraba n'imigambwe, na cane cane ko mubona ko hariho ivyahindutse mu gihugu bijanye n'itunganywa rishasha ry'intara, amakomine, amazone hamwe n'imitumba, twisunze kandi n'itegeko rigenga amatora rihejeje gutorwa. Murabona yuko naryo nyene udaciye uvyitegurira vyose hamwe vyohava bigira ingorane. Rero nivyo mu ncamake twaravye. Mu vyo rero twongeye tukaraba, kandi twaravye ukuntu umugambwe uza amatora, ko woja mu matora wonyene canke wojana n'iyindi migambwe, ariko ico bavuze yuko cotunganywa neza, tukaraba ko abo twojana amatora ari abantu b'ukuri, atari abarundi b'indyarya, kuko murazi ko abanyapolitike bo mu Burundi rimwe rimwe hagiye habamwo indyarya, kandi bigakorwa ku buryo bizoba ari ibintu vyatunganijwe, hariho umugambi, hariho porogaramu nziza twategura igihugu, atari vya bindi vyo kuvuga ngo tuje muri aya matora n'ibishobisho. Kandi muri mwebwe, muri twese, hariho abantu tumaze kubitangira amande mu banywanyi, kuko baragenda gutora bazi ngo baza gutora ico kimenyetso mubona ngaho, bagasanga hari ikindi, bati nonera naki ko tuzi ko twavuganye ko tuzitoza ko tutayibona. Byaragoranye rero, nico gituma ubu tubikora uwo twobivugana kare, hakazoba hasigaye gusa ko tubishira ku mugaragaro ku munsi perezida atumye ko abantu gutora. Kinani zo kwihuta aho guteza imbere ivyiyumviro vy'umugambwe zirayobeza. Ikindi nuko mwadusabye ko naho twogira unani twobanza tugakora ico bita plateforme, ni ukuvuga nk'amasezerano atomoye neza, hanyuma tugashiraho porogaramu, ni ukuvuga imigambi itomoye izoyobora igihugu igihe urwo runani rwotsinda, ntitugire za nani zihahamuka zimwe zizanwe n'ibishobisho ngo dushaka guhindura, ngo dushaka kwirukana naka, kandi mutabitunganije. Hari igihe naho mwo mwirukana namwe mwosanga mukoze bibi kumusumbya kuko mutabitunganije. Ivyo twabishize ku muzirikanyi. Ikindi twumvikanye nuko tubwirizwa kwitegura kugira ngo irya migwi ijejwe amatora mu ntara no mu makomine, tube turategura abantu tuzotanga muri seni kugira ngo baje muri iyo migwi, ko turabafise, bazotume bavyanka muga twababahaye ntibavuge ngo twababuze. Tegure rero abagabo n'ijunja n'ijambo, n'abakenyezi b'ijunja n'ijambo, imisore n'inkumi y'ijunja n'ijambo, ifise ubumenyi, ubwenge, ishobora kuzohagararira inyungu z'igihugu kandi idasize inyuma n'inyungu z'umugambwe, kuko harabaye aho urungika y'abantu ugaca usanga babaye nk'ibivubivu, bagahindura amakurere, abandi bakamera nk'ibirira habiri, bakarira habiri. Abo ntabo dushaka.